nef de la pensée, ô bienfaisant ami, bateau phare que Dieu mit sur le fleuve humain. Attache notre rêve à ta voile affermie et montre-nous ailleurs un moins rude chemin. L'ombre du soir descend sur la plaine assiégée. La nature s'endort dans un morne sommeil. Il fait noir, la maison par la nuit submergée appelle avec ardeur le retour du soleil. Il fait noir, ô pensée, appareille tes voiles. Par un matin où souffle un vent de bon aloi, partons, partons d'ici, montons jusqu'aux étoiles. Fuyons pour ne plus voir l'ombre pleine d'effroi. Cherchons sous d'autres cieux et sur d'autres rivages la terre que féconde un éternel été et jusqu'en l'insondable gouffre des nuages. Cherchons les lieux où vit la suprême clarté. Sur tes ailes d'azur, aux magiques pensées, nous pouvons, en fuyant vers de plus clairs séjours, oublier l'ombre dont notre âme est oppressée, oublier la laideur et la fuite des jours. Nous pouvons oublier que l'aube poursuivie sans cesse échappe à notre désir palpitant, oublier que rapide et fragile est la vie, et que la mort, dans l'ombre, est là qui nous attend.